Mwanya mwanya kuuma aja Meru batongeretue ni wa North Imenti Rahim Daud baugite bo bakaigika thirikari Rais Ruto mwanka muthia. Abunge baba baria ni amwe na Mpuru Aburi, Karambu Kailemia na kinya Dan Kiri baugite bo batita rutere ruregani na thirikari niuntu nau gutikio bakoona gia kuretera Amiru mirandi ya witi na mbere. Bameneretie baria bakuregana na thirikari ya Kenya Kwanza bakinyiria bau ka batikwendera akari wega. Kudanganywa na hawa watu wa Mount Kenya West. Hii watu wa Mount Kenya West hatutaki watudanganye. When it comes to development and they are in leadership, they take everything. Alafu sisi tunabaki tu watu wa kuchia, tunakuwa ni kama wale wanaitangwa flower girls, ambao wanasindikisha tu bibi harusi, wale wanaenda honeymoon, wewe nao unarudi nyumbani kujishikilia mwenyewe. Sisi hatutaki kuwa flower girl wa Mount Kenya West. It has come to a time now when we are mature enough to stand on our own feet as a Meru community. The president, eti ya kwamba barabara zote za Mau Mau, badala sie katika Meru community, iliishia kwao. Na tunahitaji barabara. Ndipo tunasema kwamba sisi wa Meru tumetoseka kutawaliwa vibaya. Na wakati umefika, bendera ya Meru isimame. Kwa opposition. Unasema tukae kwa opposition? Lazima tukae kwa serikali. Na vile niliambia Kithure Kindiki juzi tukiwa huko Irunduni, nilisema ng'ombe ikiwa iko, lazima tuikamue. Wangapi wanasema tukamue? Tunafanya aje? Hivyo. Aje? Turi inya no twete inya maguru ka inya donkeys no kira gikamata antu. Twakinya antu ti au. Twaua imbi. Kindiki wetu imbi. Ibwega sana. Ibwega sana. Youth bariuga mboix. Abo bariuga atia? Gen Z ombonia ni mboix, mboix. Ayouth bweko. Mboix, mboix. Tiguo? Halafu wewe unatuimbia wimbo one term. One term ina. Tonga kwa nyugu bana, my friend. Ina one term iri. Ina iri. Ina one term iri.